Aloha e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi mai Hawaiʻi nui kuauli, ʻāina noho o Pele, a hiki loa aku i kēlā moku ʻau i ke kai o Mokuhāpapa, kahi noho o kona kaikunāne hoʻi o Kamoho a Kānemilohaʻi. ʻEā, aloha kākou! ʻO kēia ʻo Ka Leo Hawaiʻi, ka leo leʻa o ka lekiō, eia wau ʻo Puakea Nogelmeier me koʻu mau hoa ʻo. ʻAe, aloha nō ʻo au kēia ʻo Hauʻoli Akaka. ʻAe, aloha nō kākou, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. Aloha mai. A he mau hoa ko mākou kēia pō e kipa mai, ʻeā, i hea lā i nalo ai kēlā hoa o kākou? Aia nō i ke, ʻeā. A, a ʻo kēia ka lā hope loa o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea kou mahina i hala iho nei? ʻAe. ʻEā, ua, ʻae, ua maikaʻi nō mākou, ʻeā. Nui ka hana me kēlā a, Lāpule ʻohana. ʻOhana, ʻae. Ka lā kūkahekahe ua mālama ʻia a ua maikaʻi. A laila, kēia lā ua mālama ʻia ka hana haipule ma Mauna ʻAla a ua maikaʻi hoʻi. ʻAno hewa ka hoʻolaha ʻana paha, ʻaʻale nui ka poʻe e hele mai, akā naʻe, ua maikaʻi nō naʻe. Na mākou ka hewa no ka mea ua paʻi hewa ʻia i ka ʻāhaʻi ʻōlelo, ka nūpepa ʻōlelo Hawaiʻi, a ua hoʻoponopono ʻia ma ka lekiō, hoʻoponopono ʻia ma nā papa, akā naʻe, hilinaʻi paha ka poʻe i ka mea i paʻi ʻia ma ka nūpepa. So, mai hele aʻe i Mauna ʻAla kēia pule aʻe o hele mehameha ʻoe. Pule hoʻokahi ʻoe ma laila. Ua maikaʻi hoʻi, ua mālama ʻia ka, ka hana haipule a laila ua ʻākoakoa mākou i waho ʻai i ka meaʻai māmā, inu koloaka, wai huaʻai. Kamaʻilio no ʻelua hola. Ua nanea. He lā nani loa kēia, ʻeā. No laila, ua kūpono ʻo ka lā hope loa o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole naʻe i pau ka ʻōlelo Hawaiʻi, pau naʻe ka, ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā, a he nūhou ʻē aʻe ko kākou e hoʻolaha aku? A e Tuti, pehea nā hui kamaʻilio? ʻO, ʻae. Ua maikaʻi, ua hiki mai nō nā haumāna maʻamau, a ua noho nanea, ʻai pū, moʻolelo, hoʻokani pila liʻiliʻi, a ua maikaʻi, nanea. A ua hele aku a hiki i ka ke kulu aumoe paha? A, ʻaʻale, ua haʻalele koke nā haumāna ma kahi o ka hapalua hola ʻumi paha. ʻAʻole nui nā poʻe i hele mai kēia Pōʻalima. He laki hoʻi, ʻaʻole wau i hele a. Ua manaʻo wau e hele ma hope o kaʻu hana ma ka hale. ʻAʻole i pau a kani ka Uh, hola ʻumikūmākahi paha. Ua manaʻo wau, oh, aia paha lākou e hoʻomau nei i kēlā hana. E ka poʻe nō hele mau, mea mai lākou, oh, nanea ka hui kamaʻilio na lākou, no ka mea, ʻaʻale, ʻaʻale ia he papa, he hoʻonanea wale. ʻAʻole ʻoe he kumu ma laila, ʻeā, he hoa kamaʻilio wale. ʻAe. A like me ka hui kamaʻilio ma kahakai, nanea ka poʻe haumāna. ʻAʻole lākou hopohopo inā pane hewa, he mea ʻole. ʻEā, ʻO ia hoʻi. ʻEā. A ʻoukou nā poʻe i hele ʻole mai, hoka ʻoukou. No laila, mai ka, mai hōʻalo i kēia waiwai. Pono e hele mai. ʻAe, ʻae. He mea maikaʻi, he mea waiwai na kākou. E. A he mea ia, ʻike wau, ʻo ka poʻe haumāna e hele i nā hui kamaʻilio, o hele i nā hana ʻōlelo Hawaiʻi ma waho o ka papa, ʻo lākou nō ka poʻe holomua maikaʻi i ka papa. No ka mea, pau koke ka hopohopo. ʻEā? ʻO ka hopohopo, ʻo ia hoʻi ka paia nui e ālai ai kou mea. A me ka hilahila hoʻi, e? ʻO ia kekahi pū. ʻAe, ʻae. ʻAe. Kāpae wale, hele a maʻa. ʻO ia hoʻi. Hele a nanea i kēia hana. A ua hoʻi mai ko mākou poʻe, ko mākou hoa, hiki ke hoʻolauna mai, ʻeā? ʻAe. He leo kamaʻāina hoʻi kēia i ka leo Hawaiʻi no 12 paha makahiki. Hoa paʻa ʻo ia o Kauanoe Kimura, a hele mau ʻo ia nāna nō i kōkua e hoʻokumu mai i kēlā papahana o ka leo Hawaiʻi. A Manaʻo wau, pono e hoʻolauna hou i ka poʻe haumāna i kamaʻāina ʻole i kēlā papahana. No, ʻo kēia ʻo Lolena Nicholas. ʻEā. ʻAe, aloha. E, aloha nō. ʻAe, aloha. Pehea ʻoe? ʻO, maikaʻi. ʻEā. Hauʻoli mākou i kou hele ʻana mai. A mahalo i ke kipa mai. Hoʻokipa mai iaʻu. E, no mākou ka hauʻoli. ʻEā, ua ʻoluʻolu kēlā noho. ʻAe, ʻoluʻolu loa. Mai hele a makahiamoe, ʻeā. ʻAʻole. A, hiki ke wehewehe mai, a, he aha kāu hana kēia mau lā, e Kumu Lolena? Kumu aʻo ma ka Pūnana Leo. ʻO ʻoe. A, ʻo ʻoe ke kumu mua loa ma laila, ʻeā? ʻAe, ka hoʻomaka ʻana ma 1985. ʻEā, no laila, ʻeono makahiki kēia manawa. ʻAe, kēia makahiki. Maʻa loa ʻoe ia hana, ʻeā? Ua maʻa. I ka hoʻomaka ʻana, ʻehiku wale nō kamaliʻi i kēlā makahiki. ʻO ia? ʻAe. A ʻehia kumu i kēlā manawa? A, ʻekolu. ʻAe. ʻAe. A kēia manawa, ʻehia keiki? A, 20, e piha ana 27 paha me ka tuti keiki. Oh, ʻae, komo ana kāu keiki i kēia Pōʻalua aʻe. ʻEā. ʻAe. A, a ʻehia kumu kēia manawa? A, ʻehiku. Loaʻa nā kumu kōkua, e? ʻO ia? ʻAe, ʻehā kumu kōkua. ʻO wai nā kumu o ka papa kēia manawa? Hiki ke. Nā kumu kōkua. A, a me nā kumu paʻa hoʻi, nā kumu aʻo. A nā kumu paʻa ʻo Lilinoe Wong me Ulu Tuck. A me ʻoe. Iaʻu nō hoʻi, ʻae. Nā kumu kōkua ʻo Lahela, ʻo Kekela, ʻo Pōmaikaʻi, ʻo Kalani pū a hana ʻo ia me mākou i kēlā mau makahiki i hala, kēlā makahiki aku nei. A kēia manawa ua hoʻomaha ʻo ia no ka lawe ʻana i kekahi mau papa. Kaʻu papa hoʻi. So huikala aku iā ia. A pehea ʻo Ioane? A Ioane pū, ʻae. Ua manaʻo mau nō kāna hana, ʻeā. ʻAe. A, oh, ʻelima, ʻeono, ʻehiku paha lākou? A, e, ʻelima. ʻElima. Loaʻa kekahi kumu hou e kēia manawa. Hoʻomaka ke, kēlā pule aku nei. ʻO wai ke kumu hou? A keikimahine no, no Kamehameha, Kula Kamehameha. ʻO wai kona inoa? ʻO Momi. Momi. Momi Robin. E ʻo ia ma ka papa kiʻekiʻe. E puka nō ia kēia makahiki. Ah, Ma Iune. Ah, oh. Ai, a, kuapo wau i ka pepeiao. Aia. A, no laila, kēlā lā, kēia lā, ʻo ia kāu hana, ala kakahiaka, hele i ka hana ma ka Pūnana Leo. ʻAe. E, hola he ʻehia ʻoe hoʻomaka i kēlā hana? A ma kahi ka hapalua hola ʻewalu. Oh, oh, maikaʻi. No laila, hiki iā ʻoe ke hele ma, ma hope o ka nui o nā kaʻa, ʻeā? A hele ma mua loa. ʻO ia? Oh. Haʻalele wau ma ka hale a ma kahi o ka hapalua, a ʻumi minuke ka hala ka hola ʻehā. Aia! A hiki ʻoe ke haʻalele ma hope. Aia, i hea kou wahi noho? No ka mea, piha nā alanui e. ʻAe. I nā kaʻa. I hea kou wahi noho? Ma Waipahu. Ah, ʻo ia. No laila, ma kahi o ka hola ʻehā ʻoe e haʻalele ai. ʻAe. A hiki mai ʻoe i Honolulu nei. A, 20 minuke hala ka hola ʻehā. Ai, ʻumi minuke. Ai, i kēlā, i kēlā hola. ʻAe. Me kali ʻoe a hoʻokahi hola paha ka hele ʻana. A hele nō malina hiamoe hou. No laila. Ke kula hola ʻehiku e. Mm. Noho ʻoe hapa ka manawa i Pūnana Leo paha. ʻAe, ka nui ka manawa. Ka nui, hapa nui o ka manawa. Kekahi manawa hele hoʻi ma kahi o ka hola ʻeono, hapalua hola ʻeono. ʻAe, ʻike mau wau iā ʻoe ma ka papa mākua. Kani ka hola ʻeono paha a hoʻi aku. Pono paha wau hiamoe loa ma laila. ʻAe, neʻe mai ʻolua, ʻolua ʻo kāu kāne. ʻAe, kūkulu hale hou. ʻAe, um, He aha lā ka hana a ka poʻe keiki? Hele mai lākou ma kahi o ka hola ʻehiku. Hāmama ka puka i ka hola ʻehiku. ʻAe. A he aha ka hana a lākou mai ka hiki ʻana mai a. O hana lākou i kekahi mea a lākou i makemake ai, ka mea i hoʻomākaukau ʻia ma ka hakakau e. Hiki lākou ke kiʻi a noho i lalo a hana wale. Yeah, hana hoʻokahi lākou o kekahi hui paha. A, a, ʻAle, kekahi manawa a hui, yeah. ka pilikia kēlā, kekahi manawa inā nui loa a ʻano hakakā. Pono hana kekahi me e nane ʻāpana paha, hana kekahi, kekahi kāleka kui paha. So koho lākou kekahi hana hoʻonanea, ʻo ia kēlā hola mua o ka, ka. And i ka hola hea e hoʻomaka ai ka, ka papa kula? O hapalua hola ʻewalu. ʻO ia. E he aha ka hana mua loa? A hapalua hola ʻewalu a ʻohana mākou, ʻohana kakahiaka. ʻO ia ka. ʻO ia nō ka pule, mele haipule, a hana kale ma Alamanaka. Alamanaka. A haʻi nā keiki i ko lākou inoa, makahiki, me ko lākou wahi noho. A Haʻi mai ko lākou makuahine makuakāne, ka inoa o ko lākou ʻohana, ʻae. ʻO ia ke kumu walewaha lākou i ka ʻōlelo ʻana mai ʻo Mea koʻu inoa, ʻo Mea. Pono hoʻomau e i maopopo ai. ʻAe, ʻae, a paʻa loa iā lākou. Nā nui nā poʻe nīnau wale, ʻEā. a ua hiki nō lākou ke pane. ʻAe. He aha ka hana ʻalamanaka, ke ʻōlelo ʻoe hana ʻalamanaka lākou? A ka helu ʻana o ka mea. ʻO nā lā o ka pule. Nā lā o ka pule, ʻae. Nā, nā mahina o ka makahiki, kēlā ʻano. ʻAe. Oh, a maʻa lākou. ʻAe. A, ʻo ia. ʻO ke ʻano mau makahiki, ʻaʻole lākou ʻike ka manaʻo nui o nā huahelu no ka lohe, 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 ʻAe, a paʻa naʻau e, ʻaʻole lākou ʻike i ka mea ʻokoʻa. Pa nā maka, nā keiki makahiki ʻehā, ʻelima a maopopo. ʻAe. Helu ʻelua, ka ʻole, hiki lākou, iā lākou ke hoʻopili kēlā e. So. Inā nui nā, nā huahelu a ʻaʻole hiki ke maopopo. Lohe, lohe, a paʻa naʻau, pa ʻaʻole ʻike, he ka hua, ʻAe. Ma hope mai, aʻo lākou i ka matematika, kēlā ʻano hana, a maʻalahi, maʻalahi. A kēlā ʻano, pono e aʻo me nā mea, me nā hua paha, like me nā ʻanoʻano, kēlā ʻano e. Me kēlā ʻoe aʻo iā lākou i ka makemake, ʻaʻole ma ka hua helu. ʻAe, ʻaʻole ma ka pepa wale nō wahi mea i kākau ʻia, ʻeā. Pono helu me nā, me nā ʻanoʻano papapapa, nā mea like ʻole. Mea maoli, ʻeā. ʻAe, ma ke ʻano he pāʻani paha. ʻAe. A ʻaʻole lākou hopohopo i kēlā ʻano hana. No ka mea, ʻaʻole hiki lākou ke ʻike, ke ʻike koke kēlā ʻano, a ʻike lākou me kēlā ʻano e helu ai i kēlā mau mea. ʻAe. A inā loaʻa iā lākou ʻekolu mau ʻālani, a huki ʻoe ʻelua, ʻike koke lākou hoʻokahi wale nō i koe. ʻAe, kēlā, kēlā ʻano kamaliʻi me kēlā ʻoe aʻo iā lākou i ka makemakika. ʻAʻole ma ka hua helu. Hiki lākou ke ʻike, hiki ʻae ke aʻo ka hua helu, no ʻumi wale nō hua helu, ʻaʻole ʻoi aku ma o kēlā. ʻEkahi a ʻelima, ʻelima, ʻumi. Ma kekahi mau keiki, hiki nō ke ʻike. ʻEā. Holomua e, nā keiki holomua, hiki ʻoe ke ʻike. ʻAe. A kekahi o lākou, hana mau nā mākua, ʻeā, ma ka hale. A ma laila nō e ʻike ai, a nā keiki holomua kēlā, i nā kōkua nui ka makua ma ka hale. ʻAe, he mea nui kēlā, ʻeā. ʻO ia ka mea nui, a na kekahi mau keiki, ʻaʻole mea, no ka mea, ʻaʻole paha ikaika e ma ka hale. ʻO ia aʻe kā ʻoukou hana ma ke kula, e paipai iā lākou. Maopopo wale nō ma ke kula e, a hoʻi ʻana ma ka hale, ʻaʻole nō ʻo kekahi mea kōkua nui e. Ia. Paʻahana paha. Ma laila lākou kekahi manaʻo a ʻano lohi. So na ʻoukou kumu e paipai iā lākou a alakaʻi. ʻAe, ʻae. Ia. A ma hope o ka hana o ke kakahiaka, he aha kā lākou hana, ka poʻe keiki? Pāʻani, hele i waho. A hele i waho, pāʻani. Ua ʻike wau kēlā mea pāʻani hou. No ka 45 wale nō minuke. He mea minuke wale nō no ka haʻawina. Oh, so kaʻi nā hana. ʻAe, ʻae. A hoʻololi. ʻAe. Oop, pono wau e kuapo i ka pepe. Pono ko ʻamina. Hoʻokani kēia mea hoʻolohe. Ne pili ka ipu leo, kani kēlā pio, kēlā oeoe. A ʻaina awakea ʻoukou, a laila, moe iho nā keiki. ʻAe. ʻEā. Na, ʻae, pa, pau kā lākou ʻai ʻana a palaki ka niho, ʻaʻole lākou moe koke ana e. Moe mālie ana, hoʻonanea a ka wā hiamoe ai. Mm. ʻEā, ua hele wau kekahi mau ʻauinalā, ʻike wau iā lākou e momoe ana ma ka papahele. ʻEā. A laila, kiʻi mai nā mākua i nā keiki. Ma hope o ka hapalua hola ʻekolu. A hiki aku i ka hola ʻelima. ʻAe. Kekahi, ʻae. ʻAe. Hāmama ka puka, kani ka hola ʻelima. ʻAe. Pehea lā inā ulolohi kekahi poʻe mākua, hoʻopaʻa ʻoe i ke keiki i loko? ʻAʻole. Hiki ke kiʻi kēlā lā aʻe. Inā lākou ʻūlolo, he pono lākou uku. Maikaʻi, kūpono. Laki nā kumu mea noho mea pani ke kula e. ʻEā. O ua lawa ka ʻūlolo, ka lōʻihi o kā ʻoukou han, lā hana, ʻeā? ʻAe. Kekahi manawa, ʻo kekahi manawa pilikia no ka mea ʻaʻole lawa nā kumu paʻa mau e. Inā maʻi kekahi, kekahi manawa maʻi ʻelua kumu, ʻoe ʻo kahi ka mea noho pono ʻoe noho mai ka hola ʻehiku a hola ʻelima. ʻAe, lōʻihi kēlā. ʻAe. Hana ʻoe me 27 keiki? ʻAe. Kau, ei. Pono ʻoe e hana me ka hoʻomanawanui. ʻAe. Kākaʻikahi kēlā ʻano poe. Kēlā ʻano hana, pono ʻoe e hoʻomanawanui. ʻEā, ʻaʻole hiki iaʻu. ʻAʻole. Ka poʻe hiki ʻole, ʻaʻole hiki. ʻAʻole hiki iaʻu. Aloha wau i nā keiki, akā ʻaʻole au ahonui, ʻaʻole wau hoʻomanawanui. Me. Ua hiki iaʻu, no ka mea, maʻa wau e. ʻEā, ua ʻo ia kou ʻano. ʻAʻole nō hana nui. Ka mea nui, ʻae, inā e maopopo ka mālama ʻana iā lākou. ʻEā. A hiki nō. ʻEā. ʻAʻole kēlā e hana nui. He mau keiki kāu, keiki ponoʻī. ʻElua wale nō. ʻO ia. Laki lāua. Hoi, nā he keiki kaʻu. Minamina. He mau moʻopuna kāu? ʻAe, ʻelua, ʻelua kāne. ʻO ia? ʻAe. Pehea ka nui? ʻO kahi ʻewalu makahiki, ʻo kahi ʻeono. Pūʻiwa wau. ʻŌpio e kona maka ke nānā aku. ʻAʻole ia he kupuna. ʻAe. He ʻanatē hoʻi. ʻO ia hoʻi. ʻEā. Pehea Aunty, ma mua kou hana ʻana ma Pūnana Leo, he aha kāu hana? Ma mua? E, ma mua kou hana ʻana ma Pūnana. Mālama keiki. A ʻo ia ke kumu. ʻAʻole loli e kou hana. Ua maʻa, maʻa wau kēlā ʻano hana. Okay. Mālama nā keiki hoaaloha, nā ʻohana. Ma ka hale ʻoe i hana ai? Kēlā. ʻAe, ma koʻu hale nō. No ka mea, ka ʻōlelo kēlā koʻu mau mākua iaʻu e, pono e mālama i kou mau keiki, a ʻaʻole waiho ma ʻō ma ʻaneʻi. I ʻike ʻoe i ke aloha ʻana i kāu mau keiki. A kēia lā, mālama ʻoe nā keiki he nui. ʻAe. Nā keiki a haʻi. ʻAe. Mahalo. Laki hoʻi. Ua maikaʻi ʻaʻole kēlā hana nui. Maikaʻi nō. Maikaʻi ʻaʻole lākou pakikē iā ʻoe. Ma nā keiki ʻano nui e. Kekahi mea huli mai a kēia ʻano poʻe keiki ʻaʻole. ʻAe. ʻEhia makahiki o ka poʻe keiki o Pūnana Leo? ʻEkolu, ʻehā, ʻelima. ʻAʻole ʻae ʻia ka mea ʻelua makahiki wale nō. No ka mea hana nui e. ʻAe. ʻAe. Kaiapa. ʻAe. ʻO Muliwaiū. ʻAe. Hoʻomaka mākou me kēlā ʻelua makahiki. Paʻa no hana nui a hoʻopau ʻia. ʻEā, akamai hoʻi. Hoʻoluhi nā kumu. ʻO ia hoʻi. Lilo ana kou manawa me kēlā keiki e. ʻAe. ʻAʻole ke ʻae ke nānā nā keiki ʻē aʻe. ʻAe. ʻEā, ʻaʻole ʻoe e hana ana i ka hana aʻo. ʻAe. Hana ʻoe i ka hoʻololi ka Nui ana kou manawa i ka mea e. Ka lawe kopo kaiapa. ʻO ia hoʻi. ʻEā. ʻAe. Akamai hoʻi ka poʻe luna o Pūnana Leo i ke kāpae ʻana i kēlā manaʻo. Hoʻokahi wahi manaʻo Aunty, laki wau iaʻu i hānau ai iā kaʻu keiki mua, ʻaʻole ʻo ia i hoʻomaka ka hana ma Pūnana Leo, no laila ua kōkua nui ʻo ia iaʻu e mālama i kaʻu keiki. Akā naʻe, ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi kēia lā. ʻO kaʻu mau keiki ʻōpio, nā mea i hope, nā keiki ʻelua ʻē aʻe, lāua ka mea akamai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua kelepona mai kekahi wahine iaʻu i nehinei, noi ana iaʻu inā kamaʻāina wau i kekahi mau poʻe hiki ke mālama i ke keiki liʻiliʻi ka pēpē hoʻi, a ʻōlelo Hawaiʻi lākou, a he pilikia hoʻi kēlā na kākou, ʻaʻohe poʻe mālama keiki e mākaukau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A pehea, he aha kā kākou hana? Pehea kākou e ʻimi ai kēlā ʻano poʻe? He nīnau maikaʻi kēlā i ka poʻe lehulehu, ka poʻe hoʻolohe nei. No laila, ʻoukou nā poʻe hoʻolohe nei, inā kamaʻāina ʻoukou kekahi, kelepona mai iā KCCN, waiho ka ʻōlelo me hauʻoli no ka mea nele hoʻi mākou iā ʻoukou i ko ʻoukou kōkua. ʻAe, kēlā poʻe keiki makahiki mua, makahiki ʻelua. Makahiki, ma mua ka makahiki ʻekahi, mai ka pēpē a ʻelua ʻekolu makahiki. Poʻe mākua hele i ka hana ʻAʻole ma loaʻa kēlā ʻAe. ʻano poʻe ʻAe. mālama a ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻAe. No ka mea, ua lilo ʻoe i ka hana ma ka Pūnana Leo. ʻAe, a pololei. Inā ʻaʻole kēlā, mau nō ka mālama keiki. ʻO ia paha. Kekahi poʻe ʻōlelo Hawaiʻi wale nō iā lākou ma koʻu hale. Kūpono Nui hoʻi. koʻu poʻe hoaaloha aʻu i mālama i kā lākou poʻe keiki. ʻAe. Ma ka ʻōlelo ʻōlelo Hawaiʻi Hawaiʻi, nō. ʻaʻole au ʻōlelo haole iā lākou. A ʻōlelo Hawaiʻi kēlā poʻe keiki i kēia manawa? ʻAʻole. ʻAʻole. No ka mea, ua mālama au iā lākou ʻekolu makahiki, e. Pono lākou komo i ke kula a me. ʻAʻohe. ʻAe, malina ka. Kumu ʻōlelo haole. ʻAe. ʻO ia ia. Pehea lā, loaʻa anei? He aha ke ʻano o nā mele a ka poʻe keiki? Nui nā mele keiki i kēia manawa. ʻAʻole pilikia kēlā no ka mea ma ka Pūnana Leo mea ʻaʻole nui nā mele keiki. Pono paha unuhi ʻia kēlā ʻano. ʻAe. A ʻo ia ke kumu ua hoʻomaka ʻia kekahi hoʻokūkū haku mele keiki. ʻAe. ʻAʻole mālama ʻia kēia makahiki no ka hahiki o ka manawa. Ua paʻa hoʻi mākou i kēlā mau hana no ka pū mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Akā kēia makahiki hou, hiki ke mālama hou ʻia. ʻO Hauʻoli ka mea lanakila ka makahiki aku nei, pū nō me Kalani Akana, ʻeā? ʻEu hoʻi lāua i ka haku mele keiki. Pono haku ʻia kēlā ʻano mele mea maʻalahi e. Maʻalahi No nā loa, ʻeā? keiki, e. ʻAʻole loaʻa kēlā ʻano. ʻAe. Nui ma ka mea haole, pa ma ka mea Hawaiʻi, ʻaʻole. ʻO kekahi, hiki ke unuhi ʻia, hiki ke haku wale ʻia, ʻeā? ʻAe. Inā loaʻa kēlā ʻano poʻe. ʻEā, pono e ʻōlelo i ka poʻe haumāna, he mea maikaʻi paha na lākou. ʻAe. Ke noʻonoʻo ʻoe i kekahi ʻōlelo mele maʻalahi, kākau iho, lawe aku i kāu kumu. ʻEā. ʻO ia ka mea nele, nā mele kamaliʻi. ʻAe. Nui nā mele i haku ʻia na ka Pūnana Leo, na Larry mā. Pa i koʻu manaʻo, kēlā mau mele maikaʻi. ʻAe, ʻae. ʻAno lōʻihi nā paukū. Nui nā mele i loko o kēlā puke mele, lōʻihi. ʻAʻole paʻa koke iā lākou. Pono e hoʻomau iā lākou nā lā a pau kēlā mele wale nō, pukū ʻekahi, a inā paʻa a pukū ʻelua me kēlā, aia paʻa iā lākou. Pā lōʻihi ana ka mahina ʻoe e aʻo ai, aia paʻa naʻau e. He haʻawina hoʻi ia. Kekahi mau keiki, a kēlā ʻano mele lōʻihi, hiki nō. Oh, ʻapo koke. Ke ʻapo koke. Ke noʻonoʻo ʻoe i kēlā ʻano mele ma ka ʻōlelo haole, nui ʻino nā mea pōkole, maʻalahi, kapa ʻia he ditty, ʻeā? ʻAe, ʻae. Nele kākou i nā ditty. ʻAe, a pololei. Mele keiki. ʻEā. A hiki i kēia kanaka ke hana i kekahi mau mea hou, ʻeā? Kāu mau mele e haku ai? ʻAe, hiki nō. Mahalo. Kēia pule aʻe, hiki ke hoʻolaha aku kekahi. Kēia pule aʻe. ʻAe, hiki nō. ʻO ia kā mākou hana i Kalani. Ke kipa ʻana mai o Kalani Akana, kelepona mai kekahi a noi ʻo ia e haku i wahi mele. Haku hou. Ua koi mākou iā ia, e, kēia pule aʻe hoʻi mai ʻoe a hoʻolaha aku. ʻAʻole naʻe ʻo ia i hoʻokō. He hoʻokō iā ia e? Hiki nō. Kalena ʻo ia. ʻAe, kalena loa. Inā aia ʻoe e hoʻolohe nei, ia, kalena ʻoe. Aunty, mākou i loko nei, kamaʻāina mākou iā ʻoe, akā, koʻu manaʻo, aia nō kekahi mau poʻe ke hoʻolohe nei, ʻaʻole paha lākou kamaʻāina iā ʻoe, hiki paha iā ʻoe ke hoʻokamaʻāina mai iā ʻoe no hea mai ʻoe, a pēlā aku kou ʻohana. E ʻoluʻolu. Aloha e nā, e nā poʻe hoʻolohe mai nei, koʻu inoa ʻo Lolena Nicholas. A no Niʻihau au, hānau ʻia au ma Niʻihau. A haʻalele wau i Niʻihau ka makahiki 19 67. Kou wā ʻōpio. ʻAe. Hoʻi mai wau a noho ma Kauaʻi. A mau makahiki ma Kauaʻi, a he hōʻea mai wau ma Honolulu nei, a i koʻu hui ʻana me kaʻu kāne a ma laila, ma laila nō paʻa loa e. ʻO koʻu noho ʻana kēlā a hiki i kēia manawa ma ʻaneʻi. ʻO wai kou inoa ʻohana ma mua o ka male ʻana? ʻO Nīʻau. Nīʻau. ʻAe. Yeah, male ʻoe. Noho ʻoe i Waipahu mai ka, ka wā? ʻAʻole ma Pauoa. Noho ma Pauoa no 18 makahiki. ʻAe, hoʻomanaʻo wau kēlā hale. ʻAe. Yeah. A, he aha lā, le neʻe aku ʻolua. I Waipahu, ʻae. Yeah. ʻO kēia makahiki, a ʻekolu makahiki. Oh, ʻAe. pōkole ka noho ʻana. Yeah. A, he aha lā, ua hele kula ʻoe i Kauaʻi, puka ʻoe ma ke kula? A ma Niʻihau. ʻO ia? ʻAe. Ah, a laila. A ʻo hele me wau ma ʻaneʻi, a ua hele wau ma HCC. ʻO ʻae. A ua komo ʻoe i nā papa ma Mānoa? ʻElua, ʻekolu makahiki, ha? A, ʻekolu makahiki ma HCC? ʻAe. Akā, ua komo ʻoe i nā papa ma Mānoa kekahi? A, ʻae. A i laila ʻoe i hana ai kēlā hui aloha ʻāina tuahine? A hui au me Larry mā a hoʻomaka wau me lākou. Yeah. Me kōkua wale nō iā Larry mā, wau me kaʻu kaikamahine. A i kēlā manawa, ʻo Larry wale nō ke kumu kula. ʻO Haupila mā, poʻe haumāna wale nō lākou. ʻAe, ʻae. ʻAe. Aia ʻo Pua ʻO Kalena, ʻae. Yeah. Mhm. ʻAe, ua kōkua nui ʻo ʻAnakē Lolena i nā poʻe he nui kēia lā, he mau kumu like me Pila mā, Kauanoe. ʻO Kalena Silva, Keʻala Kwan, lākou a pau. A lilo lākou A me Kalani pū, Kalani Akana. Mhm. Ka wā ma mua, hele lākou i kona hale, noho wale i ka lā a pau, moʻolelo me Aunty. ʻAe, nā lāpule a pau o Ka Leo Hawaiʻi. A pau ma ʻaneʻi, a hoʻi mai ma koʻu hale, ʻai, hoʻonanea. A he mau kumu maikaʻi nō hoʻi lākou. ʻAe. Kū i ka mana. Makemake mākou iā Aunty, kōkua nui ʻo ia. ʻAe, kū i ka mana lākou. Laki hoʻi. Ia, ua, ua aʻo ʻoe iaʻu kekahi, akā, ma ka leo wale nō, ʻaʻole wau i hele i kou hale noho iho hoʻolohe moʻolelo. Oh, ʻae. A, ua hele, ʻo ʻoe ka leo mua aʻu i kamaʻāina ai a, i ka poʻe Niʻihau. ʻO ʻoe ka mua loa aʻu i, i lohe ai. Oh, kani ka hola. ʻAe. Pause for the cause nō hoʻi. A laila, he kekahi mele, ua koho wau kēia mele i hoʻopaʻa ʻia ai ma luna o ka pāleo o Ka Leo Hawaiʻi. ʻAe. He nāu i hīmeni ai, ʻo ia nō Niʻihau ʻo Kaeukūlani. ʻAe. Nāu nō i haku. ʻAʻole na Malia Graber. Ka makahiki mua kēlā ʻo ia hele ai ma Niʻihau. A i kona hoʻi ʻana mai a haku ʻo ia kēlā mele. A naʻu nō ka leo a nāna ka huaʻōlelo. Kona kipa ʻana i Niʻihau, e? Aloha aku iā Aunty Malia Graber. Aloha aku iā Aunty. No laila, mahalo.